Helo, swmai, chroeso i benod 10 yng Nghyfres Codi Gweithdy Peder Cainc. Fideo bach cyflym di hwn i ddangos beth dwi'n newydd i orffan bore yma, sef yr rhain y fan hyn. Ie, hynny welwch chi, yng nghanol y llun y fan hyn wan de, yn ymestyn draw, ydy'r pyst canolog fydd yn cynnal to y gweithdy. A'r rhain wedyn sydd yn ymestyn i'r ymylon, fatha rhyw adenydd albatros felly, ydy tie beams felly. Yna i dewch i egluro i chi beth i'r tie beam gyntaf. Os feddyliwch chi wan am bwysau to. Mae to pitch fel hyn ydy, a mae'r holl bwysau yn y to a grym disgyrchiant eisiau tynnu'r to lawr, ac wrth i hynny ddigwydd, yr hynny sy'n digwydd wedyn ydy bod y waliau yn cael ei gwthio am allan. Wel, i atal hynny rhag digwydd, yr hynny mae angen i wneud wedyn ydy gosod rhain sy'n dal y waliau yn ôl iawn, clymu nhw fewn at y canol, sef tie beam. Ar hynny dwi wedi benderfynu i wneud mwyn mestyn, achos mae'n nebygol iawn gwch chi 1 hyd o bren 10 metr o hyd, mwyn ymestyn hyd y pren a'i gefnogi yn y canol de, ydy gwneud par o rhain. Hynny welwch chi i tie beam, lle mae yna ddarn rhydd o dderw sydd yn pasio holl ffordd drwy'r postyn yn y canol, a wedyn wedi cael ei nythu i fewn i'r pren ar naill ochr. Mi fydd a wedyn yn cael ei begio wedyn mwyn yn siŵr fod o'n sownd felly de. A wedyn mae hwnnw yn sicrhau wedyn fod yr holl densiwn yn rhedeg drwy o un pen i'r llall, eitha mi'n nunlla de. Mae'n andros o joint cry. Hwnnw wedyn fydd mynd rhedeg dros y weld plate i stopio'r weld plate rhag camu allan. Dwi wedi datgymalu un uniad fan hyn i chi gael gweld. Felly, darn o dderw fel hyn ydy o. Mae'r bob adain darn yma dderw ddwywaith trwch pren canolog yma. A wedyn mae'n mestyn, fydd wedi nythu rhyw 5 modfadd i fewn, 4 modfadd, sori, i fewn i'r pren ar naill ochr. Felly, dyna ni, dyna oll ydy'r uniad. Mae'n uniad gymarol syml, mae'n cael ei ddefnyddio'n aml iawn draw yn yr Amerig. Mae'n uniad cyffredin iawn o fanna, deud y gwir, mae'n debyg, nwedig yn yr steil adeiladu sgyn nhw'n sef yr adeiladau post and beam. Ond dwi wedi benderfynu i gynnwysio yn y gweithdy, jyst rwy'n fod o'n uniad syml i wneud, a mi fydd o'n hawdd iawn i roi at ei gilydd pan fydd y ffram yn cael ei godi wsos nesa. Dwi am wneud fideo bach arall nes mlaen heddiw o bosib yn dangos yr offer a'r tools dwi wedi ddefnyddio ar gyfer yr holl waith fframio yma. Ond am y tro, wylwch chi.